kubwatia niguo kurigiririwa nebigori byonsi asengecho ye fumbi igose asengecho labda ye mbeo safari yale ngose yabo tukoko se mugaso yatukananga igafungete birore mono kurumaga garia aikoigorekerekeria oyumure komo labda mberiye kumwaka labda nabararuke gosage echiwe gose fumbi njale ngoronga bamtu mutagusike birore asengecho nga efumbi ria simwale gweta yabere nyinge yatukananga chinga kiecho mono ochobeke elok mutugari nga tikarende mbeke eloki asengecho nga maika mangile ko complain kwa mara konga wakeri oginga igore birore nini yi liberali ichoire amdo otakora tikatura etase embe yego se fumbi ye turakora saya alafu toka ngo chimoto tumako ko igore birore bona yatukana nga kwamererwa chakirabu kwanga gokore birema abu bona yatukana nga kwangire koleta liberere ime asengecho nga kwara kufumiria embe eria gose fumbi eria sabantu bale gweta era ikera abantu bale mabu labda muntu nabwate usene chiala chibune mbe ko mwaka gose fumbi bune ko mwaka nabagonyorongere ongere gose ni sima abu bono nakigara ngo boliga mukogotinga abaminto etabie yigo sembwe yo okonyoranga kwage chiri abantu asemwarenge terigo chayagokya nakigara ngo bolinga embwe yi etabie yo ani mwarenge galime ayo monyene kwa moto ebiringa yaya omo driver yago tebiringa yatiga mtu tiga mfunge kidogo alafu abantu bande bage chiwa sengi jembe ombo bwata chialaji yatukananga kwangire kwakeri obi kigara ngo bolinga nga embwe yo etabie yo enare yo bwata gonya kwakeri ogi galime ne gaki igombuya yatokananga asechiro echiro mbale bakoni chingeni bakoni amagena bakoni yagerende yonsi na bintu binde byonsi bikoni wase echiro yatokananga nongole echiro mabo ayo monyene igogo ikari echiro kwanya gotebanga chingeni eji manda chingeni eji osekoratiga dige chindena osekoratiga nande yatokananga chinga kicho kana tokoteba chingeni echo ayo monyene kwangere kwemiria ibona kwemiye echiro ime igoko bwenga tobwat nane handika chifu ebintu bune by'amatembere bikocha byagecha mwanya bantu ayoroje ngambuye gokora lakini byagecha mwanya bantu nabo aganda tokurusha mamiri abo manyane nane ko gunore mbaka chinyanya ngo gunore mbaka chingini ngambekere chingeni echi terikoje yaro kitabingi ya igona kiego ranko bolinga etabie yigo sembwe yo ayamuna wikire chiro bibaga ko pointing aki mbekere chingini echi buja ko cement ngamba ko chikune chinyanya echo mbako chikune bona yatukananga wangere gokora kogechiwa kogechi abande ayo manyene etabie yako kogetire kiego ranko boliga etabie yo embwe yo ebikore byo bona tokora ase chiro yandika chivuga kineko bolete bono okore yandika chifu ya shilingi 20 gose 10 bob gose 50 bob yatokana ngayo kwemiria sabantu terigo cyareta yago kimwanya banda senge njembwiriyo nembere ekegara ngo bolinga embwe yigaki terigo cyagokya ine gaki igombuya yatokana nga wachire gose nyagitari kwarikeirwe amariogo gwatemwe amarioga na rogotumia yande chemist ogura mariogaya mwana kira kase chemist mate mwe liogeri eliko kali musiringi gose 200 gose ni siringi wate mwe linde ndoro lia 100 ngaya yangeria 200 asenga julia 100 ya marigo talikolengana asenga njunga elioko kwalikerwa na liogwa nte kogora because eode kwa ewa gose kibasa kiri kwate mwe ngendo gore lioko gete kibasa gete tego chawo yasenga njongo ikana ndo kwanga go bageni we abaye lyoko liri kibasa kiriri kirete na lyelyo bono yatukananga no yo koneli lyoko sino munyakitali osene pharmacy kwagenda ogechi unaye bono okuminga ki bono kikogera kwali kwatebiri oge nando tokete ko chenchi lyoko linde aye nayo munyana wapimo gwate ngaki lyoko mante kogora neli asenga nchoborere bwao bono ebibyo sinko tibire byagecha kali kwalikeirwe lyoko likwalikeirwe na lyokobora asenge nchonga na lira bwene urire bwao bono kwikire gari wangere go pageni kwangere go teba go sengeri na kwangere go chencha malyo na tru munyakitari tabitiri ye cyagokya asenge nchonga kwalikeirwe lyoko na liri bwente kogora asenge nchoborere bwao yegara ngo bolinga ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto